Gooden Morjen, aule Tohiera. Wie woaren dit aunfangen, daut es Aundacht, waut wie jemoakt haben, Numma 52. Em Dietschen. Numma 52. Der beste Freund ist in dem Himmel, auf Erden sind die Freunde rar, denn bei dem Falschen, welcher Himmel ist Redlichkeit oft in Gefahr. Drum hab ich's immer so gemeint, mein Jesus ist der beste Freund. Die Welt ist gleich dem Rohr im Winde, mein Jesus steht felsenfest. Wenn ich mich ganz verlassen finde, mich seine Freundschaft doch nicht lässt. In Freud und Schmerz er's redlich meint, mein Jesus ist der beste Freund. Die Welt verkaufet ihre Liebe dem, der am meisten nützen kann, und scheinet dann das Glück trübe, so steht die Freundschaft hinten an. Doch hier ist es nicht so gemeint, mein Jesus ist der beste Freund. Er ließ sich selber für mich töten, vergoss für mich sein eigen Blut. Er steht mir bei in allen Nöten, er sagt für meine Schulden gut. Er hat mir niemals was verneint, mein Jesus ist der beste Freund. Mein Freund, der mir sein Herz ergeben. Mein Freund, der mich beständig liebet, mein Freund bis in das Grab hinein. Ach, hab ich's nur nicht recht gemeint, mein Jesus ist der beste Freund. Behalt die Welt dir deine Freunde, sie sind doch gar zu wandelbar. Und hätt ich 100.000 Feinde, so krümmen sie mir nicht ein Haar. Hier immer Freund und nimmer Feind, mein Jesus ist der beste Freund. Nächste Numma 225, uk em Dietschen. 225. Doa rät et von Jesus fieet ons aulewäajen. Un daut vetru wie uk. Jesus führt mich allerwegen, Seele, was verlangst du mehr? Willst an seiner Gnade du zweifeln, o der treust, Hirt ist er. Süße Ruh hat meine Seele, folg sie Jesu glaubensvoll. Auch im schwersten Leiden weiß ich, Jesus machet alles wohl. Auch im schwersten Leiden weiß ich, Jesus machet alles wohl. Jesus führt mich allerwegen, gibt mir Kraft in jeder Not, stützt mich treu im dunklen Tale, speist mich mit dem Lebensbrot. Wenn die müden Schritte straucheln, wenn verschmachten will die Seel, Sprudelt aus hart em Felsen, auf sien Wort een kühler Quell. Sprudelt auf aus hart em Felsen, auf sien Wort een kühler Quell. Jesus fieet mich allerwäajen, o der Reichtum seiner Gnad. O die Ruh, die bei dem Vater er auch mir bereitet hat. Schwäw ich einst durch eewje Fluren, mit des Siegers schmucke Zier, will ich das auf immer rühmen, Jesus hat mich treu geführt. Will ich das auf immer rühmen, Jesus hat mich treu geführt. Enjelsche Bibel nämen. Number 347. 347. When I read how my Savior was nailed to the cross for the sins of the world to atone, oh, I feel so unworthy such suffering and loss, for I know in my heart what it means. I know in my heart what it means. Salvation, that word so divine. His Spirit has witnessed to mine, and I know in my heart what it means. When the gospel is preached in the name of the Lord, by the Spirit sent down from above, my soul thrills with joy at the sound of his word, for I know in my heart what it means. I know in my heart what it means. Salvation, that word so divine. His Spirit has witnessed to mine, and I know in my heart what it means. When the sweet sounds of Zion are floating above, and the saints all rejoice in the Lord, I am happy in Jesus and lost in his love, for I know in my heart what it means. I know in my heart what it means. Salvation, that word so divine. His Spirit has witnessed to mine, and I know in my heart what it means. And when others proclaim that salvation is free, when they tell of this soul-cleansing blood, I too can rejoice, for he sanctified me, and I know in my heart what it means. I know in my heart what it means. Salvation, that word so divine. His Spirit has witnessed to mine, and I know in my heart what it means. Goot Morjes, leewe Jeschwista un aule, dee waut hia toohieren. Mucht de Fräd un Jnod von Gott, onsem Voda un Harn Jesus Christus, met een jieda eenem von junt hia sennen vondoag zemorjes. Wie sungen doa en de Leeda, ooda daut latste Leet, I know in my heart what it means. Ver däm sungen wie doa von de Kjriezjunk un waut Jesus sien Bloot haud loten rannen. Un dan sinj wie: Ekj weet en mien Hoat, waut daut meent. Un daut es daut Wundavolle, waut wie kjennen beläwen. Daut es daut Scheene, waut wie kjennen erfoaren. Daut wie weeten, waut et meent. Un woo kjenn wie daut weeten? Een Wajch von daut weeten es daut hieren. Jemaunt haft et erfoaren un dee vetalt ons daut. Oba dis Dichta sien Schriewen hia wia waut deepret Weeten. Sien Sajen, "I know in my heart what it means", daut haud met eene Erfoarunk to doonen. Eene perseenelje Erfoarunk met Jesus Christus, dän Fräd jekjräajen to haben, waut Paulus doa schriewen deed en Efeesa 1, Varsch 2, wua hee an Fräd wenschen deed von Gott. Un daut perseenlich to erfoaren, es gaunz waut sest waut, aus daut bloos jehieet to haben von jemaunt, waut daut beläft haft. Aun denkjen, daut wie groots Oostren äwa sent un jehieet von Jesus siene Kjrieziunk un sien Oppstonen, dan dreiden miene Jedanken no Efeesa Kapitel 1, dän hia vondoag zemorjes, besondasch de Säajnungen, waut wie aus siene Kjinja, dee waut et erfoaren haben, waut et meent, wadajebuaren to sennen, waut et meent, frie to woaren von de Laust von de Sind. Un hia haft hee väle Säajnungen oppjenant, waut siene Kjinja jehieren doonen. Efeesa 1, Kapitel 1, Varsch 3. Doa sajcht et: "Jesäajent es de Gott un Voda von onsem Harn Jesus Christus, dee ons jesäajent haft met aulem jeistlichen Säajen en de himlische Welt derch Christus." Doaderch daut Christus kjeem un storf, doaderch kjennen wie dise Säajnungen beläwen, erfoaren. Doaderch sent daut onse. Varsch 4: "Aus hee ons utjewält haft en am ver Grundlajunk de Welt, om daut wie heilich un tadelloos sent ver am en de Leew." Soo ver hee de Welt grundlajen deed, dan wäld hee ons. Wie haben maunchmol schwoa met waut utwälen, wan wie doa eene Striep von eene Utwol haben, dan brukt daut maunchmol een kjlien bät, daut wie waut kjennen utwälen. Oba denkj doa mol een kjlien bät no. Aule de Billionen de Menschen opp de Welt, un Gott, hee wält sikj die. Hee well haben, du sust sien Kjint sennen. Un hee rad die. Nich irjent een Wajch, daut du daut kaust vedeenen. Nich irjent een Wajch, daut ekj daut kaun vedeenen. Oba hee wält sikj die. Doa sent noch Billionen de Menschen, waut am nich kjanen. Oba die haft hee jewält. Aul ver hee de Welt däm Grunt lajen deed. Varsch 4. Aus hee ons utjewält haft en am ver Grundlajunk de Welt, om daut wie heilich un tadelloos sent ver am en Leew. Soo hee haft ons jewält fa eene Uasoak. Siene Uasoak toom ons wälen wia, daut wie sullen een heiljet Läwen haben. Daut wie sullen tadelloos sennen. Woo es dit mäajlich? Hee nant ons sien heiljet Volkj. Un daut woat mäajlich doaderch, daut wie eene Reinjunk derchgonen, waut hee wirkjen deit en ons. Wie ut ons selfst wudden nich dise Heiligung ooda dise Reinjunk kjennen toowäaj schaufen. Oba Christus, wan hee en ons Rum haft, wan wie am nenloten un loten am de Aunleidunk fa ons Läwen, dan kjenn wie dit heiljet Läwen sennen ver am, no waut hee kjikjen deit. Varsch 5: Un ons verhäa bestemt haft, toom aunnämen de Sänschoft derch Jesus Christus fa sikj selfst, nom Woljefaulen von sienem Wellen. Soo hee wia nich bloos tofräd met ons loskjeepen von de Sind un ons aus jeweenelje Menschen loten. Nä, hee wull ons aus siene Säns haben, aus siene Kjinja. Nich buta siene Famielje, oba en sien Krauns bennen. Un dan haft hee doa fuaz wada hinjaraun jeschräwen de Uasoak. Wuawäajen wull Gott ons en siene Famielje haben? En Varsch 6. toom Lowen, ooda toom Priesen, de Harlichkjeit siene Jnod, met dee hee ons bejnädicht haft aun däm Jeleeften. Soo de Uasoak, fa waut wie hia opp dise Ieed sent, es toom Gott lowen, toom Gott de Ea jäwen, waut am trafen deit. En Reema 12, doa rät et von daut wie sellen een läwendjet Opfa sennen. Un doa en Reema 12, Varsch 9 un wieda, doa rät et von waut dee Dinja sent, waut et een seeta Jeruch jäwen deit aun ons Läwen, wan wie daut utläwen doonen. Schlot junt daut wellich opp un läst junt daut no. Waut Gott sien Wellen es, daut wie am priesen doonen, daut wie een läwendjet Opfa sent, daut wie hia opp dise Ieed sent, am to de Ea, toom sien Nomen veharlichen. Dit doonen wie doaderch, daut wie sien Wuat jehuarsom sent. Wan wie läsen aun sien Wuat un wie läwen daut ut, wie sent onse Jeschwista goot un wie sent am jehuarsom. Johanes 14, doa sajcht hee, wan wie sien Wuat jehuarsom sent, dan sajcht Jesus, dan woat hee un de Voda komen un Woninj moaken bie ons. Un wan see woaren Woninj komen moaken bie ons, dan woat hee ons dän Heiljen Jeist jäwen. Sest woo sajcht hee, un dee woat ons lieren aun aule Woarheit. Soo doaderch woat et mäajlich, daut wie kjennen een heiljet Läwen haben. Doaderch, daut wie jehuarsom sent to Gott sien Wuat, Gott un Jesus, dee komen, moaken Woninj bie ons un jäwen ons een Jeist, waut ons leiden deit un lieren deit. Varsch 7. Aun disem, däm wie de Erleesunk haben derch sien Bloot, de Vejäwunk de Äwaträdungen, nom Rikjdom siene Jnod. Soo kjemt et wada, derch Jesus Christus sien Bloot ha wie Vejäwunk. Es wada nich een Vedeenst, oba waut Jesus jetolt haft fa ons. Dee hee haft opp ons äwastreemen loten en aule Weisheit un Ensecht, haft ons bekaunt jemoakt daut Jeheemnis von sienem Wellen no sienem Woljefaulen, däm hee sikj väajenomen haud bie sikj selfst, een Blikj opp dän Heilsplon fa de Erfellunk de Tieden, aules toop to brinjen en Christus, daut en de Himmels un daut opp de Ieed es en am, en däm wie uk een Oafgoot erlangt ha, dee wie verhäa bestemt sent no däm siene Aufsecht, dee aules wirkjt no däm Rotschluss von sienem Wellen. Soo, de achte Varsch rät von de Weisheit un de Ensecht, waut hee haft loten äwastreemen äwa ons. Wan Gott, un daut woa wie emma wada moakjen, wan Gott waut jäwen deit, daut es äwamoten, daut es rikj. Un Weisheit un Ensecht, daut sajcht hee hia, daut lat hee äwastreemen äwa de Sienje. Un hee haft sien Jeheemnis loten bekaunt woaren to sien Volkj, to siene Kjinja. Un hee haft ons een Oafgoot reed jemoakt, waut aul verhäa fa ons bestemt wia. Un wan wie soone Tiet derchgonen opp de Welt, aus wie vondoag bennen sent, dan sajcht et en Lukas, jleew ekj, es et Lukas 21, Varsch 28, doa sajcht et, wie sellen ons Kopp opphäwen un kjikjen, wiels onse Radunk es dicht bie. Doa, daut es Lukas 24, daut es daut Kapitel, wua Jesus von räden deit, von de Tieden dicht aum Enj. Un hee sajcht: "Nämt Moot." Wie weeten nich, aus dit dee Tiet es, oba dit es eene Tiet, wua de Welt derchgonen deit. Eene Tiet, wua et wada reed woaren deit, toom daut Jesus wadakomen woat. Un dan sajcht hee: "Häft jun Kopp opp. Doot Moot foten un kjamft." Un daut es, waut wie uk wellen. Doa es een Oafgoot reed fa de Sienje, fa de Gleubje. Un well wie ons Kopp opphäwen, Moot nämen un verop kjamfen. Varsch 12, doa sajcht et wada de Uasoak, wuawäajen wie beroopen sent aus siene Kjinja. Doamet wie toom Lowen siene Harlichkjeit sent, dee wie verhäa opp dän Christus jehopt haben. Soo, wie sent hia, wie sent hia toom Gott lowen. Siene Harlichkjeit. Aun däm uk jie daut Wuat de Woarheit jehieet haben, de frooe Bootschoft von june Radunk, aun däm uk jie, nodäm jie jejleeft haben, vesieejelt sent worden met däm Heiljen Jeist de Vespräakjunk. Dee es de Auntolinj opp ons Oafgoot fa de Erleesunk daut Ieejendoms to Ea siene Harlichkjeit. Doawäajen uk ekj, nodäm ekj jehieet hab von däm Gloowen aun däm Harn Jesus, dee en junt es, un von de Leew, dee jie to aule Heilje ha, hia nich opp fa junt to danken, jedenkj junt en miene Jebäda. Soo, wan wie, Paulus hia, dee sitt hia de Gleubje en Efesus, un hee sajcht, wiels hee von äa Gloowen hieren deed, dan hieed hee nich opp met danken. Un opp mea Städen, doa sajcht hee, un hee deit bäden fa de Gleubje. Un daut es een wichtjet Dinkj, waut wie doonen sellen. Un daut es bäden fa de Gleubje. Bäden fa ons unjarenaunda. Un danken. Gott danken doafäa, fa daut wundavolle Woakj, waut hee en onse Jeschwista bennen deit. Wie haben dise latste poa Wäakj aul aule Igelwara un waut oppjeschräwen haud, wuafäa wie bäden wullen. Un hia sajcht Paulus uk fa de Jemeent. Un daut haud wie doa uk bennen, fa de Jemeent to bäden. Un well wie aunhoolent sennen un bäden un Gott danken fa siene Oabeit, waut hee en ons deit. Doamet de Gott von onsem Harn Jesus Christus, de Voda de Harlichkjeit, junt jeft em Jeist de Weisheit un Openboarunk en de Erkjantnis sikj selfst. Soo, aun waut to bäden? Daut Gott sien Jeist jäwen deit, daut hee Erkjantnis schekjen deit, de Jeist de Weisheit un Openboarunk. Daut es, waut ons fälen deit, toom een heiljet Volkj sennen. Toom daut uteneen deelen, waut jehieet to daut Rikj von dise Welt, ooda waut jehieet to Soton sien Rikj, un waut jehieet to Gott sien Rikj. Doa brucken wie eene jeistliche Weisheit, toom daut uteneen deelen. Un Gott sien Wellen es, ons de Weisheit to jäwen, de Erkjantnis to jäwen. Doamet jie Licht fa de Uagen von junem Hoat ha, weeten, waut de Hopninj siene Beroopunk es un waut de Rikjdom de Harlichkjeit von sienem Oaw en de Heilje es. Okay, daut wie daut Licht kjrieen, daut wie Uagenlicht kjrieen. One dise Weisheit, ooda one dise Openboarunk un Erkjantnis von däm Heiljen Jeist, dan kjenn wie Gott sien Wuat nämen un läsen. Oba daut es soo, aus wan onse Uagen diesta sent. Daut es soo, aus wan wie goanich seenen kjennen. Gaunz kort, dan haud wie doa een Our Daily Bread, een Artikel bennen von een Maun, waut doa nich seenen kunn. Un hee wull uk de Bibel läsen. Soo hee vesocht dise opplieejende Schreft to feelen met siene Finjasch, oba hee kunn nich. Siene Finjasch, dee kunnen nich feelen. Oba hee daut met eemol enwoaren deed, hee kunn met siene Tung daut feelen. Woo seet Gott sien Wuat wia. Soo dis Maun, daut wia soo aus wan hee, ooda hee wia fisisch blint, oba fa eene Tiet lang kunn hee uk goanich Gott sien Wuat venämen. Oba met eemol, dan wort hee en met de Tung, kunn hee daut spieren un hee kunn daut läsen, soo steit. Wan wie nich von däm Heiljen Jeist aunjefelt sent, dan es daut soo aus wan wie met blinje Uagen Gott sien Wuat läsen doonen. Un Paulus sajcht hia, hee deit bäden. Hee deit bäden fa de Gleubje, doamet de Gott von onsem Harn Jesus Christus, de Voda de Harlichkjeit, junt jeft em Jeist de Weisheit, de Openboarunk un de Erkjantnis. Gott sien Wellen, toom siene Kjinja daut jäwen. Un waut siene äwa aulem groote Krauft aun ons Gleewende no de Wirkunk siene stoakje Krauft. Dise haft hee wirksom woaren loten en Christus, en däm hee am von de Doodes oppjewakjt un sad am to siene Rajchte en de himmelsche Welt, huach äwa jiedre Obrichkjeit un Jewault un Macht un Harschoft un jiedren Nomen, dee jenant woat, nich bloos en dise Welt, sonda uk en de tookunftje. Un haft aules unja siene Feet unjajeordnet un am aus Haupt äwa aules de Jemeent jejäft, dee sien Lief es, de Vollheit doavon, dee aules en aulem erfelt. Dit es Christus. Ons Jesus, hee es bowa aule Obrichkjeiten en de Welt. Vondoag dän Dach hia wie väl waut veschiedne Obrichkjeiten sajen, Jesazen waut dee moaken, un Dinja waut wie sellen nokomen, oba wie haben Jesus, dee es äwa daut aula. Un hee es dee waut uk dise Obrichkjeit lenkjen deit. Un daut es wichtich, daut wie dan uk fa de Obrichkjeit enstonen doonen un bäden fa dee. Oba noch wichtja es daut, ooda krakjt soo wichtich, daut wie ons unjarenaunda em Jebäd en Jedenkj sent, daut wie met dise Erkjantnis un dise Openboarunk un dise Weisheit oppjefelt kjennen woaren en soone Tiet aus wie bennen sent. Väle Menschen sitten veleicht tus, dee läwen es aundasch aus et jewast es. Un denkj wie uk aun dee, daut dee kjennen dise Tiet nämen, toom sikj stoakjen, toom sikj oppbuen em Jeist. Daut, wan wie dise Tiet derch sent, wan wie hia rutkomen, daut de Brut Christi woat sennen, wada reed jemoakt woaren, daut dee woat heilja sennen, daut dee wada reed woat sennen fa Jesus Christus toom trigjkomen. Daut es mien Jebäd fa jieda eenem von Gott siene Kjinja. Soo wiet fa dise Aunleidunk. Wie woaren noch een Leet sinjen un dan lota de Bootschoft von Brooda Eb. Christian Hymnal 474. 474. Standing on His Promises. Standing on the promises of Christ my King, through eternal ages let His praises ring. Glory in the highest I will shout and sing, standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of God, my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. Standing on the promises that cannot fail, when the howling storms of doubt and fear assail, by the living word of God I shall prevail, standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of God, my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. Standing on the promises of Christ the Lord, bound to Him eternally by love's strong cord, overcoming daily with the Spirit's sword, standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of God, my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. Standing on the promises I cannot fall, listening every moment to the Spirit's call. Resting in my Savior as my all in all. Standing on the promises of God. Standing on the promises, standing on the promises, standing on the promises of God, my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. Morjes, wie woaren näakjste Bekauntmoakungen aufkjikjen. Wie haben hia eene Bekauntmoakung, waut ons, denkj ekj, woat een bät besonda fälen nu. Daut jeit es dit: Soo de Har well un wie läwen, dan well wie Owentvesaumlungen haben. Von Mai 10 bat 12. Daut sent dree Owents, wua Tim Miller von Orange Walk ons bedeenen well aus Rädna. Un hinja daut plonen wie Jeschwistakjoakj Vesaumlunk. Oba soo aus jie weeten, dise Tiet es et soo, de Har well un wie läwen. Soo, ekj hab oba een Jebäd aul verut denkjen. Un dan hab wie uk noch onse Jebädsjedanken, wua wie wada aunkraujen, jebädsvoll to sennen en onse Tiet, wua wie derchgonen. Woa wie vondoag nich extra äwagonen, daut es deeselwje List, waut wie aul jehaut haben. Dankscheen. Dan woat Brooda Irwin noch een Jebäd aunleiden. Lot ons haup näajen em Jebäd. Ons Gott un Voda em Himmel, wie komen hia ver die un wie sajen die Dankscheen fa diene Jnod, fa diene Leew, fa dien Wuat, waut wie läsen kjennen, waut wie hieren kjennen un to ons nämen. Ekj saj die uk Dank fa daut Wuat, waut du Brooda Eb aunjejäft hast, de Bootschoft. Wie bäden, daut du am Jelotenheit jäwen deist un de Wieed, om daut kloa un dietlich doa to lajen, daut wie daut vestonen kjennen. Un ons Jebäd es, daut wie aus Toohiera daut nich bloos vestonen muchten, oba daut wie wudden daut uk utläwen un Frucht droagen un dien Nomen veharlichen met daut, waut du ons jäwen deist. Dit bäd wie en Jesus Christus sien Nomen met Danksagung. Amen. Morjes, leewe Toohiera. Ekj sie mie gaunz äwazeicht, daut wie woaren aula met David metstemmen. Daut hee säd, daut eene Städ scheen fa dee, waut doa Onkraut doonen un sajen: "Well wie mol nom Hus vom Harn gonen." Vondoag hab ekj daut Vetruen, aul dee, waut doa horchen, dee woaren soo jieren met ons hia toop opp de Benkj setten un daut Wuat Gottes aunhorchen. Mie es et aul erquickend jewast. Wan ekj denkj, daut en dise Tiet, un wie doonen daut eemol soo un eemol soo, un daut emma wada jeendat, woo wie onse Vesaumlunk aufranen kjennen, ooda Aundacht, whatever et nanen. Un hia oba to sitten un de Aunleidunk, daut Wuat Gottes soo auntohorchen, daut wia mie aul soo erquickend, wort ekj aun. Daut jeef mie Freid to räden. Okay, vondoag, jo, miene Bootschoft hab von 1. Johanes, Kapitel 4. 1. Johanes Kapitel 4, un daut ieeschte Varsch, daut fangt doa aun met waut ekj wudd sajen, waut de Äwaschreft es fa daut gaunze Kapitel. Doa fangt et soo aun: Jie Leewe, jleeft nich eenen jiedren Jeist, oba prieft de Jeista, auf dee von Gott sent. Wäajen doa sent väl faulsche Profeeten rutjegonen en de Welt. Wudd et nich jemols dolla vondoag es daut sennen, aus dan wia, aus dise Apostel dit schriewen deeden, aus de Gott an dise Wieed aunjeef, dit to schriewen? Ekj jleew, vondoag wudd daut väl dolla bestoakjen sennen, doa sent väl faulsche Profeeten. Dee benanen sikj aus Christen, dee brucken dän Nomen Jesus un äa Läwen pausst oba nich toop met de Wieed, waut see sajen doonen. Daut rät eene veschiedne Sproak. Äa Läwen un äa Läwen rät eene veschiedne Sproak. Daut rät nich daut selwje. Un staut es et een faulschet. Soo, mie sett soo, daut gaunze Kapitel es hia een Kapitel, waut doa räden deit von woon Jeist doo wie foljen. Wan wie haustich wudden bloos some eenzelne Varsch bekjikjen, dan wudd ons daut nich soo loten. Oba aus ekj dit Kapitel hab mie nenjeloten un jekjikjt, waut well de Har derch dit to ons räden, dan sitt mie soo daut Haunt, ekj dreit sikj aula rom dit. Jeista priefen. Un besonda jebrukt von, soo aus wie met Jelt wudden omgonen. Woo weet wie, waut faulschet Jelt es? Na, wan opp eemol faulschet Jelt es, dan jeit veleicht to sajen, daut, jo, daut faulschet Jelt, waut hia nu es, daut soo un soo sitt daut, ooda soo un soo felt sikj daut, ooda soo, daut un daut es doa missing. Dan kjenn wie veleicht weeten, daut daut, waut nu groot faulsch es, dan, na, okay, daut kjenn wie dan nu, weet wie dan nu. Oba woo, näakjstet Mol, wan waut faulschet Jelt sent, waut dan waut sent, dan weet wie nich. Oba een Dinkj, waut wie kjennen doonen, es, wie kjennen bekaunt woaren met woo daut woarhauftje Jelt, daut opprechte Jelt, woo daut es. Un wan wie met daut bekaunt sent, dan sent wie wiet beschitzt. Un daut es mie soo sitt, soo aus de Har, dis Apostel haft aunjejäft to schriewen, dit Kapitel. Hee haft nich sea väl jerät von aul de faulsche Dinja, hee haft een Schoof jerät von de Dinja, woomet wie kjennen de Woarheit erkjanen. Woo wie kjennen de woare Jeista, de opprechte Jeista, of de Jeista, waut von Gott sent, daut wie dee priefen kjennen un erkjanen kjennen. Un doamet, woo wie dan selfst kjennen enwoaren, wan de faulsche Jeista rom sent. Okay, wieda läs wie hia Varsch 2. Doaraun sell jie dän Jeist Gottes erkjanen. Un jieda Jeist, dee daut bekjant, daut Jesus Christus es en daut Fleesch jekomen, dee es von Gott. Un jieda Jeist, dee daut nich bekjant, daut Jesus Christus es en daut Fleesch jekomen, dee es nich von Gott. Un daut es de Jeist von däm Wadachrist, von dän jie aul jehieet haben, daut hee komen woat, un dee es nu aul en dise Welt. Dit säd Johanes dan aul, onjefäa 1900, ooda een bät äwa 1900 Joa trigj, säd hee aul, un disa es nu aul en de Welt. Un vondoag es et soo väl kloara. Ekj ha dan met soone kloare Wieed, aus Johanes jebrukt haft, dan mie om met rom to schaufen, rom to kjamfen. Na, daut hieet sikj je soo eefach. Na, bloos soo eefach de Jeist, waut de Jesus Christus bekjanen deed, aus em Fleesch jekomen, na, daut es de rajchta. Un daut wie nich, daut es nich. Oba wan wie ons hia moakjen, hee rät hia nich von de Leppen, waut de Jesus Christus bekjanen doonen, ooda de Leppen, waut daut nich doonen. Hee rät hia von dän Jeist. Waut es de Unjascheet von Leppen ooda een Jeist? Jeist, daut es de Rejierungskrauft, waut doa en ons bennen es. Un daut es entwäda de Jeist von dise Welt, dän Teufel sien Jeist, ooda daut es Gottes Jeist. Un dan, Gott haft siene veschiedne Jeista un de Teufel haft siene Häad von veschiedne Jeista. Soo, dee Häad Jeista un dise Häad Jeista sell wie met dit kjennen uteneen kjanen. Un soo dan, un dan woat äwa Poat von Kapitel, wua wie kjikjen, dan kjenn wie seenen, daut hee well sajen, daut nich bloos no de Leppen kjikjen, daut et priefen, waut es et von een Jeist, waut en dis soojenanden Profeet, dis soojenanda Prädja, dis soojenanda, waut hee soo väl Openboarungen jekjräajen haft, sikj soo krakjt meent to weeten, waut de Bibel aula sajcht un waut aula rajcht un oajch es un waut emma aula. Waut von Jeist es doa bennen? Es de Jeist, daut de Jeist Jesus Christus bekjanen. Un dan hieet sikj daut veleicht soo, dan moak ekj daut bloos soo kunstvoll, daut kjeena waut doahinja komen kaun. Oba wan wie dit Kapitel nenkjikjen, ekj jleew, daut es nich soo kunstvoll. Johanes haft noch mea kloare Dinja jeschräwen, waut ons jlikj halpen kaun. Un ekj woa some aundre Schreftstäden doabie nämen. 1. Korinta 12:3, doa sajcht et: Doaromm moak ekj dit nu to junt bekaunt, daut kjeena Jesus utflieekjen woat, dee derch dän Jeist Gottes räden deit. Un kjeena kaun Jesus eenen Harn nanen, besied derch dän Heiljen Jeist. Okay, soo hia kjenn wie fuaz een bät vestonen. Hia rät et von däm Heiljen Jeist, daut es de Jeist, daut es Gottes Jeist. Soo Jesus Christus aus Har to nanen, daut jeit bloos derch dän Heiljen Jeist, sajcht et hia. Un kjeena, dee doa derch Gott sien Jeist räden deit, dee woat Gott sien Jeist utflieekjen. Däm schwoat moaken, däm domm sajen, irjentwaut. Soo, hia hab wie aul een bät een Bilt. Soo, de Jeist Gottes, dee woat nich dän Jeist Gottes domm sajen. Un wie kjennen nich Jesus aus Har benanen, onen derch dän Heiljen Jeist. Soo, daut es bie mie aul een kloaret Vestentnis hia. Waut meent daut, Jesus aus Har to nanen? Daut meent krakjt krakjt, daut ekj wia een Sinda un Gott erboarmt sikj äwa mie, kjikjt rauf un erboarmt sikj äwa mie un schekjt een Heilaunt vom Himmel rauf un dee wort Fleesch, om mie to raden. Un ekj jäw daut Aunerkjanunk, mien Läwen jehieet nu disen. Disen, dee mie jerat haft, daut es nu mien Har, dee kaun nu sajen, waut hia wieda saul. Daut sie nich mea ekj, waut daut sajen kaun. Daut sent nich miene Jankasch, waut daut sajen kaun. Daut es nich, waut emma aula waut ekj aunnanen. Daut es nu Jesus Christus, dee mien Har saul sennen. Soo, daut jeit bloos derch dän Heiljen Jeist, bat doa to komen, daut wie werkjlich to Jesus sajen: Du saust mien Har sennen. Du best mien Har. Du best dee, waut miene Schräd väasajen deit. Waut, no die doo ekj mie rechten. Okay, wan wie daut Ding bekjikjen, dan woat je daut doch kloara. Jo. Doa, un ekj hab daut erkjanen. Soo, doa sent opp eemol faulsche Profeeten, dee met äare Leppen sajen see noch Har, Har, oba äa Läwen pausst nich met daut toop. Dan seenen wie, doa es een Jeist bennen, waut dan nich deit Jesus Christus Har nanen. Dee deit nich Aunerkjanunk jäwen, daut see werkjlich een Sinda wieren un jerat must. Un nu, doaderch, eensich, däm, mien Wellen es nuscht, miene Ea es nuscht. Daut jeit aula aun dän eenen, Jesus Christus, aun dän siene Ea. Galata 1, Varsch 6 bat 9 brinjt uk waut von daut rut. Sajcht: Mie wundat daut, daut jie junt soo boolt haben wajchjedreit von daut, woatoo Gott junt en de Jnod Christi beroopen haud, no een aundret Evangelium, wan doa doch en Werkjlichkjeit kjeen aundret jäwen deit, besied daut, daut atelje sent jekomen, om junt to vebiestren un to vedreien, un wellen daut Evangelium Christi vedreien, draldreien. Oba wan uk aul wudd een Enjel vom Himmel komen, un junt wudd een Evangelium prädjen, een aundret, aus waut wie junt jeprädicht haben, dee saul veflucht sennen. Soogoa een Enjel. Soo, aundasch jesajcht, daut Wuat Gottes es daut, waut doa stonen bliewen deit. Doa saul nich een aundret Evangelium komen, aus waut hia bennen to finjen es. Un hia sajcht hia, soo aus wie nu jesajcht haben, soo saj wie noch eemol: Wan irjentwäa woat junt een aundret Evangelium prädjen, aus daut, waut jie aul jekjräajen haben, dee es veflucht. Okay, soo dan kjenn wie hia venämen, waut de Jeist Gottes, dee waut doa bekjanen deit, daut Jesus em Fleesch jekomen es, dee woat en Harmonie räden met daut, waut wie hia en daut Buak bennen finjen, waut wie hia en de Bibel bennen finjen, hia en de Evangeliums, un daut, waut doa hinjaraun es, waut doa met daut Evangelium toopkjnekjt, daut aula, daut woat met daut toopstemmen. Wan daut nich met daut toopstemmen deit, dan es doa irjent een aundra Jeist. Un daut nich met daut toopstemmen deit. Okay, dan hab wie hia wieda Kjantieekjens noch mea. Dan hieet sikj daut toom Deel soo, hee deit Thema changen, oba ekj jleew nich, ekj jleew, hee deit hia bloos Kjantieekjens rutbrinjen. Bät soo aus wie dän Dodasal, dan hab wie doa een Kjantieekjen es, dee saul de eene, waut es daut, een Selwastriep, ekj weet nich mea, woo dee sitt, ekj mott mol dee fresch checken, oba ekj weet, dee saul een jewessa Striep, saul doa derchgonen. Un onse blische Sadels, dee hauden dan een Jagger Cup. Ha some von dee bowen, okay, dee saul doa sennen. Een aundra haud een Jade Cup. Un veschiedenste, dee hauden, dee Dinja sent doa bowen, daut weet eena. Un daut mott maunchmol rajcht, met rajchtet Licht nojekjikjt, daut dee to moakjen sent. Okay, soo dee Dinja sellen doa sennen. Un stalt jeit Johanes hia, kjikj mol hia, dise Dinja, dise Dinja, dee sellen doa sennen. Wan daut werkjlich de Jeist Gottes es, un wan jie wellen weeten, auf daut toopstemt met Gott, daut et een Jeist es, waut von Gott kjemt, dan kjikjt mol no dit. Deit et met dit toopstemmen? Hia sajcht et Varsch 4. Kjinja, Jie sent von Gott un jie haben jane äwawunden. Na, de faulsche Profeeten, daut sent jlikj de jane. Jie haben de faulsche Profeeten, waut en de Welt sent, äwawunden. Wäajen dee en junt es, dee es jrata aus dee, waut en de Welt es. Wow, daut es ieeschtenfalls aun dän Varsch aun sikj auleen eene groote Vespräakjunk. Wie brucken goanich Angst haben, wäajen doa es wäa, dee doa en ons wont, es jrata aus waut en de Welt es. Un krakjt en dise Tiet, wan wie nich weeten, waut de Verorje aula enthoolen deit, de Krankheit un waut es et noch aula, waut doa mank jeschmäten woat, wie weeten nich krakjt. But anyway, daut es goanich schlemm, wäajen doa es wäa, dee wont en ons, wie haben ons goanich Angst to haben. Wäajen disa es stoakja aus daut. Okay, soo, daut waut en ons nenjeplaunt es, daut, dee kaun de Diestanis, de diestre Jeista äwawinjen. Okay, soo daut es een Kjantieekjen. Dee, waut vom rajchten Jeist Gottes, vom Jeist Gottes jedräwen sent, daut sent soone, waut eene Äwawinjungskrauft haben. Wie jesajcht, see sent oba von de Welt. Doawäajen räden see von de Welt un de Welt hieet an. Okay, daut wieren de faulsche Profeeten. Daut, dee sent von de Welt un de Welt hieet an. Dee horchen no, woo äare Uaren no jäkjen doonen. Daut es, woo see sikj no horchen, no jedreit haben. Okay, un see horchen doahan, wan see wellen deenen äare ieejne Uaren. Äare ieejne Uaren sent de Har, steit Gott, steit Jesus. Un doahan dreien äare Uaren dän Wajch. Wieda, Varsch 6. Wie sent von Gott, un wäa Gott erkjant, dee hieet ons. Wäa nich von Gott es, dee hieet ons nich. Doawäajen erkjanen wie dän Jeist von de Woarheit un dän Jeist von de Vebiestanis, vom Irrtum. No waut kjnekjt dee toop? Wua kjnekjt daut naun? Kjnekjt daut aun daut naun, bloos wua de Uaren no jäkjen doonen? Ooda kjnekjt daut aun, no werkjlich Jesus Christus de Har to nanen? Kjnekjt daut aun Gott naun? Wan doa eene venenftje, schwoa Gleubje es, waut doa truachtig Gott sieekjen deit, kjnekjt dis Jeist, wan maun Jeist priefen well, kjnekjt dee hia bie? Ooda haft dee doa een, ooda es daut soo, daut es eene framde Sproak fa dän? Jo, dee bloos sest waut. Sieekjt dee bloos siene ieejne Ea. Daut es väl von de faulsche Profeeten, dee doonen, dee wellen äare ieejne Ea haben. Okay, soo hia sajcht kloa, een Kjantieekjen es, dee woat met daut, waut Gott sien es, toopkjnekjen. Wieda läsen. Varsch 7. Waut es met een aundret Kjantieekjen? Jie Leewe, lot ons unjarenaunda leef haben, wäajen de Leew es von Gott. Un wäa leef haft, dee es von Gott jebuaren un kjant Gott. Wäa nich leef haft, dee kjant Gott nich, wäajen Gott es Leew. Doawäajen es erschienen de Leew Gottes ons jäajenäwa, daut Gott sienen eenjebuarnen Sän jeschekjt haft en de Welt, daut wie derch am läwen sellen. Doaren steit de Leew, nich daut wie Gott jeleeft haben, oba daut hee ons jeleeft haft un sienen Sän jeschekjt haft to de Vesöhnunk fa onse Sinden, fa de Betolunk fa onse Sinden, wudd ekj kjennen sajen. Jie Leewe, haft ons Gott soo jeleeft, dan sellen wie ons uk unjarenaunda leewen. Soo, hia es wada een Kjantieekjen. Leew, de Leew Gottes erkjanen, daut es een Poat von dis Jeist. Un dan nich bloos Gott siene Leew erkjanen, no Hecht han tweschen ons un Gott. Daut es, daut well hia rutbrinjen, daut es een Paket, wan wie Gott siene Leew kjanen lieren, ha wie een Paket jekjräajen, wuamet wie een opnet Vestentnis kjrieen am jäajenäwa un uk een opnet Vestentnis onse Metmenschen jäajenäwa. Een un daut selwje Paket. Leew to Gott, Leew to Metmenschen. Soo, daut es een Poat doavon. Soo, daut es een Kjantieekjen wada. Sea foaken denkjen wie Leew soo no, soo aus wan daut een Jefeel es. Jefeel es. Een Emotion. Un de Welt met äare Musikj, met äare Leeda, met äare Movies, un dee woaren daut uk seenen to fedren. Dee woaren ons daut seenen entobillen, daut Leew, daut meent een Emotion. Leew meent sea huach feelen, dee sea excited sennen. Daut es waut de Welt ons woat enbillen. Oba wan wie krakjt hia wieda kjikjen doonen, waut doa hia von Gott siene Leew jeschräwen, dan seenen wie daut, daut es nich waut Gott sajcht, waut Leew es. dan kjrie wie daut rut, daut Leew es eene Entscheidunk. Wan hia sajcht, Gott es Leew, un waut haud hee dan jedonen? Hee haud sienen Sän jeschekjt, ons to erleesen. Siene Leew, de Bewies von siene Leew wia dän aundren halpen. Sien Bewies von Leew wia entjäajenkomen, waut Goodet doonen fa dän aundren. Daut Jlekj to sieekjen von dän aundren. Wan wie en 1. Korinta 13, daut Leew-Kapitel, wudden nenkjikjen, dan kjenn wie daut uk moakjen, daut Leew es eejentlich eene Entscheidunk. Daut es eene Entscheidunk, waut wie moaken doonen, un dan soo to läwen, daut wie däm aundren nich woaren toom Schoden sennen, oba dän woaren toom Nutzen sennen. Daut es Leew. Un daut es krakjt waut Gott deed. Soo kjenn wie soo seenen. Waut meent daut, Leew? Daut meent eene Entscheidunk, däm aundren toom Nutzen to sennen. Okay, soo daut es, soo wan wie dit Kjantieekjen een bät soo bekjikjen, dan soo daut es daut Kjantieekjen. De Leew es eene Entscheidunk, däm aundren toom Nutzen sennen. Däm nich doa em Stich to stonen, ooda irjent Schoden, ooda een stumbling block to sennen, nä, väl mea däm opptohäwen un Gott to halpen. Un daut steit uk en natieeliche Dinja uk to schekj halpen. Soo, daut es waut Gott ons jewäsen haft, doaderch hee sienen Sän opfren deed. Soo, bie Gott wia eene Entscheidunk, un de Entscheidunk blift nich bloos bie Entscheidunk, dee woat uk utjefieet, daut gauf eene Action doavon, no de Entscheidunk no. Soo Gott es daut Bilt waut Leew meenen deit. Daut es waut et hia rutbrinjen deit. Gott es daut Bilt waut Leew meenen deit. Wie haben hia wieda läsen. Varsch 12. Kjeena haft Gott jemols jeseenen. Wan wie ons unjarenaunda leewen doonen, dan blift Gott en ons un siene Leew es veleicht en ons. Doaraun erkjanen wie, daut wie en am bliewen un hee en ons, daut hee ons von sienen Jeist jejäft haft. Soo, hee rät hia een bät soo han un trigj. Ieescht rät, wan de Leew en ons blift, dan es et kloa. Nu rät et, sajcht Jeist. Well, daut es eejentlich daut selwje. Ooda mott sajen, eejentlich daut selwje, daut es waut wie doamet meenen. Dee schaufen toop, meen ekj dan. Dee schaufen daut selwje. Soo, dis Jeist un de Leew schaufen daut selwje. Dee staumen beid von Gott, dee haben beid Gott siene Eejenschoft un doawäajen schaufen dee beid daut selwje. Soo daut waut rät von Gott es dan en ons, un Gott es Leew, soo Leew es en ons, un dan, jo, wirkjt et nu daut no. Un wie haben jeseenen un Zeugen, daut de Voda dän Sän jeschekjt haft, om däm Heilaunt fa de Welt to sennen. Okay, soo daut jeit wieda, daut foat wieda, wie Zeugen doavon. Okay, onse Leppen doonen ons uk räden. Hia rät ekj von nich bloos de Leppen, oba waut es doa von Jeist bennen. Un daut deit nich de Leppen dan utloten. Jo, onse Leppen sellen räden. Un dee doonen räden, wan de Jeist doa bennen es. Wäa nu bekjanen deit, daut Jesus Gott sien Sän es, en däm blift Gott un hee en Gott. Un wie haben erkjant un jejleeft de Leew, dee Gott to ons haft. Gott es Leew. Un wäa en de Leew blift, dee blift en Gott un Gott en am. Soo hia, wäa doa bekjant, daut Jesus de Heilaunt von de Welt es un von Gott jeschekjt es, en däm es de Woarheit, un Gott wont derch sienen Jeist doabennen. Okay, soo daut seenen wie hia. En de Natuawelt, wäa interessieet, noch mol een bät em Bosch kjikjen gonen no, daut weet bät aule Junges, veleicht aule junge Junges. Un aule läwen veleicht soo sea en de Staut läwen, daut et nich soo foaken passieet. But anyway, wan wie em Struck rom gonen, em Bosch rom gonen, opp eemol dan kjrie wie onse Näs waut to hoolen. Something es hia. Ekj hab rikjen. Un kjikj rom, veleicht finj wie een Loch, ooda veleicht finj wie een Nast. Dan sent wie dan een bät nieschierich, waut, na, waut es dit? Un paussen een bät opp, wan wie weeten nich, waut daut es. Oba wie gonen een bät dichta bie, dan rikjen. Ekj hab waut rikjen. Un dan es et gaunz kloa, hia wont een Tia bennen. Hia dit Nast ooda dit Area vom Bosch, Hia wont een Tia bennen. Wan daut kjenn wie rikjen. Wie weeten, nä, something es hia. Wan daut bewiest sikj bloos soo. Wie kjennen daut nich seenen, wan wie daut Jeroch nich kjanen, dan weet wie nich waut von Tia. Oba wie weeten, nä, doa es waut. Wan wie nom Koostaul komen doonen, dan woa wie jeweenlich boolt weeten, auf de Koostaul jebrukt woat ooda nich. Wan kjenn wie daut rikjen, daut de Kjeaj sent jewast, ooda rikj wie daut, daut de Pieed sent jewast? Oh, dan weet wie daut boolt. De Koostaul woat fa beides jebrukt, fa Kjeaj un fa Pieed. Daut kjenn wie rikjen, daut weet wie. Een aundret Dinkj, waut ekj jemoakjt hab aus Schoolliera sennen, veleicht vondoag es de oaje Tiet om von de School räden, moak ekj räden, wan aule soo eensom woaren, soo sea met tus bliewen, dan räden von de excitement, waut et jäwen deit, wan School rein jemoakt woat un Menschen em Darp toopkomen un nu saul School aunfangen. Un de excitement, daut es gaunz interessaunt, om met een bät to läwen. Un doa woat School rein jemoakt un veschiednet. Un dan äwa däm, dan, hey, dan goot noch daut Sekret uk noch rein moaken. Un dan staupt eena doa nenn, something's odd. Bloos de haulwe Schrett nenn staupen. Something is odd. Waut es et? Na, daut rikjt nich no Menschen. Something is odd. Wie dochten, et sull no Menschen rikjen, but daut nich. Something's odd. Okay, so, wan wie hia räden dan von dit Kjantieekjen, wan wie en Gott sent, ooda wan, wäa nich Gott leef haft, dee kjant Gott nich. Un enne Staut es de Leew Gottes es jekomen, daut hee sienen Sän jeschekjt haft, un daut es soon tweesiedjet Läwen. Daut es een kloaret Bilt von, wan wie opp eemol irjentwua mank eene Grupp Menschen komen doonen un wie haben gaunz waut to hoolen, dee nanen sikj Christen, dee bekjanen sikj aus Christen, un wan dee oba nich von däm Jeist Gottes jedräwen woat, dan komen wie doa mank un dan, something is odd. Something is missing. Hia saul de Leew Gottes to moakjen sennen, un wie moakjen dee nich. Na, nich daut wie emma onbedinjt wudden fuaz daut rajcht priefen, oba daut jeit noch mol to väl, wan wie met eene framde Grupp Menschen toop trafen, waut sikj aus Christen bekjanen deit un veleicht nich en Woarheit sent, daut hia es nich Leew, waut jeit aun? Un väl von ons haben de Erfoarunk jemoakt, daut wie foaren irjentwua no eene framde Städ. Jo, wie haben daut een bät soo jehieet, jo, daut es een Schua Christen hia, un wie joinen an veleicht fa Kjoakj, een Vemeddach, eene framde Städ, un dee freien ons doatoo, un dan rikj wie doa waut. Jo, hia es Leew. Daut es to moakjen, wan wie doa en daut Jebied nenkomen, ooda daut, wan wie seenen, woo dee sikj doa toop saumlen doonen, daut es bloos to moakjen, hia rut Gott siene Leew, dee es hia tus. Dee es hia nich mol bloos een Besieekja. Dee es tus. Daut es to feelen, daut es to rikjen. Okay, daut es waut een Kjantieekjen es von dän Jeist Gottes. Wie haben hia wieda läsen, Varsch 17 bat 19. Soo sajcht: Doaraun es de Leew fäalich bie ons, daut wie eene Freidichkjeit haben aum Dach vom Jerecht. Wiels krakjt soo aus hee es, soo sent uk wie en dise Welt. Forcht es nich en de Leew, sonda de fäaje Leew, dee drift de Forcht rut, dee jajcht dee rut. Wiels Forcht haft Weedoag, dee brinjt Weedoag met. Wäa sikj oba ferchten deit, dee es nich fäalich en de Leew. Lot ons am leewen, wiels hee haft ons ieescht jeleeft. Soo hia deit et Leew toopfoten met eene Freidichkjeit Gott to bejäajnen. Wan wie fäalich sent en de Leew, dan frei wie ons Gott to bejäajnen. Wan du jemaunt bejäajnen west, trafen west, dän du sea leef hast, un du hast et gaunz voll Moot Vetruen, dee haft die uk leef. Hast du dan Angst, däm to trafen? Nä, ekj jleew nich. Wan du best gaunz jeborjen jeloten, even wan dee Frint die veleicht noch wudd wellen, toom Biespel denkjen, ooda dee wudd veleicht nich tofräd sennen met die ooda irjentwaut, even doano wudd dee die oppnämen un gaunz leeftolich met die omgonen, dee wudd die nich to Sied schmieten. Daut Vetruen hast du. Well, hia es et aun däm Jerechtsdach, doa erwoat wie nich, daut de Har hinja daut ons noch waut to reinjen haft, soo aus daut Biespel ekj krakjt säd, wiels doa woaren wie de Mäajlichkjeit, de Jäajent woat von Sind veloten haben, woat kjeene Mäajlichkjeit sennen to sindjen mea. Soo doa hinja woaren wie fäalich sennen. Oba waut ekj well rutbrinjen es, wan wie Jesus werkjlich fäalich leef haben un siene Leew werkjlich vetruen doonen, dan hab wie goanich Angst von am. Woo es et mäajlich, jie sellen veleicht denkjen, woo kjenn wie ons soo secha sennen, daut hee ons jerat haft? Woo weet ekj daut? Na, okay, daut näakjste, waut hia wieda sajcht, daut ons daut krakjt uk erkjläat. Soo, wie motten wieda gonen. Een aundret, waut wie kjennen hia bie sajen, wan wie fäalich en Leew sent, Gott es Leew, wan wie fäalich en Leew sent, wudd wie kjennen sajen, daut, dan sent wie fäalich en Gott. Ekj traf een Schriewen aun, waut ekj doa met well bieläsen aun Varsch 17. Un besonda Jedanken ruthäwen äwa, wan soo aus hee es, soo sent uk wie en dise Welt. Hierenn es de Leew volkomen jemoakt, doamet daut Gott en ons wonen deit un wie uk en am. Daut schmitt daut gaunze fleeschliche Denkjen ut ons rut, un de Fientschoft jäajen Gott es met daut rutjeschmäten. Un daut felt ons Hoat voll von dän Jeist von Leew un von Reinheit. Dee, en de Staut haft de Leew ons volkomen jemoakt, wan et ieescht Staut ons Hoat oppfellen deit en aule Hinsichten han. Daut es aules en aules. Un aules met de Krauft, met aule Krauft, met aul ons Passion, ons Drief, aul ons Jefeel. Un met onse gaunze Seel, ons gaunzet Denkjen fa mie, un gaunzet Wellen. Okay, wan daut et es, waut Leew wirkjen deit. Ekj hab daut doa nich vestonen, waut hia jesajcht es. Daut, wan doaraun es de Leew fäalich bie ons, daut wie eene Freidichkjeit haben aun dän Dach vom Jerecht. Wan krakjt soo aus hee en de Welt es, soo sent uk wie en dise Welt. Forcht es nich en de Leew. Wan wie soo stolt no Gott sträwen doonen, dan hab wie daut Vetruen, hee haft ons de Sind betolt. Un wie sieekjen am met soon Ernst, un wie haben en Matäus de Vespräakjunk, daut wäa Gott sieekjt, dee woat am finjen, wäa doa aunkloppt, däm woat opjemoakt. Soo, dee sträft met sien aules, wan hee leeft Gott met aules leewen, un dee sträft met aules, daut waut hee hia opp dise Welt es, daut saul aula to Gott siene Ea sennen. Un met soone Leew kjikjt hee verop, no Gott to bejäajnen. Un ekj saj hia, hee, wie. Wie kjennen es daut, wan Gott siene Leew en ons Hoat wont, es daut verop kjikjen no dän Dach. Es daut nich harlich? Es daut nich kjestlich, daut wie dee Frieheit haben, dee Jeläajenheit? Daut es waut frie sennen meent, nich soo? Wan de Sän ons frie moakt, dan sent wie rajcht frie. Wan de Sän ons frie moakt, daut wie daut fleeschliche Velangen, de fleeschliche Denkwies, aul daut waut de Fientschoft es jäajen Gott, daut de Sied jeschowen haben, wan ons Sträwen, onse Leew es nu gaunz no Gott jezielt, daut jeft eene Frieheit. Ekj denkj, ekj hab uk vestonen, wan waut dan hia aun jesajcht woat, Forcht es nich en de Leew, wan de fäaje Leew, dee drift de Forcht rut. Wan wie werkjlich gaunz eent en Leew sent met Gott un met sienen Sän Jesus Christus, dan hab wie goanich Angst von am. Dan hab wie een Velangen no am. Dan wenschen wie ons, am to trafen. Wie kjikjen dan nich verwoats nom Jerechtsdach un doa dän Dach, dan woa ekj am daut mol aundietschen, daut ekj rajcht sie. No, dän Dach woa ekj am lowen un danken, daut hee mie jerat haft. Daut hee mie aus sien Kjint aunjenomen haft. Doawäajen kjikj ekj frie doahan. Doawäajen sie ekj brow doahan to kjikjen, wan ekj daut Vetruen hab. Wan dis Rechta, waut ekj dän Dach woa bejäajnen, daut es nich bloos een Rechta. Daut es mien Rada. Daut es dee, waut fa mie jestorwen es. Daut es dee, waut derch sienen Jeist en mien Hoat nenkomen deed. Un daut nie moaken deed. Dee, waut sikj selfst derch dän Jeist daut mäajlich muak, daut hee kunn mien Hoat oppfellen. Däm well ekj doa bejäajnen. Daut es dee, waut aum Rechtastool sett. Hab ekj needich Angst to haben? Nä, dan hab ekj nich needich Angst to haben. Un dan, wan daut es daut jewirkjt haft, dan kjenn wie uk frie sajen daut, soo aus hee en de Welt es, daut meent dan, ekj sie jereinicht derch daut Bloot Jesu Christi. Hee haft mie jeheilicht. Hee haft mie jeendat. Daut es ekj nu en dis eewje Poat von de Welt läw. Läwen well, seakj to läwen. Hee haft mie jerat von de Sind. Hee haft mie en sikj bennen to Jerajchtichkjeit jemoakt. Nich en miene ieejne Aunstrenjunk, nich en mien ieejnet, daut meist krakjt ekj kunn goot jenuach träfen. No, en sikj, en sien Bloot. Doamet daut ekj aun Jesus Christus jleew un aun am vetru doo, haft hee mie en sikj jerajcht jemoakt. Un nu sie ekj, soo aus hee jerajcht es, sie ekj dan nu uk jerajcht. Eene woare Heilichkjeit. Wäa wudd sest kjennen no däm Jerechtsdach verop kjikjen met een Troost, wan et nich dee wieren, waut es daut opp soon Wajch Jesus Christus sienen Jeist en äa Hoat nenjekjräajen haft, dee daut Vetruen haft, daut daut Bloot Christi haft an jereinicht von aule Sind. Un daut disa, soo aus wie em Aunfangskapitel hauden, de Krauft haft, ons Äwawinjunk to jäwen. Derch dän Gloowen, to de Radunk, to de latste Poat von de Radunk, wua wie von dise Welt noch woaren rutjerat woaren. Soo dan, jo, brucken wie ons nich ferchten, es daut haft de feldje Leew, haft dan de Forcht rutjejoacht. Un doa es een Fräd bennen. Soo aus Jesus en aundre Städ säd, daut dän Fräd jäw ekj junt, dän Fräd lot ekj junt, mienen Fräd jäw ekj junt. Nich soo aus de Welt dän jeft. De Welt, dee deit dan met äare Guns vesäkjen Fräd to moaken, opp eemol sajen see: "Nu hab wie Fräd." Daut es nich woara Fräd. Wan Jesus derch daut Bloot Jesu Christi, wan wie derch daut woaren reinjewoschen, un dise Forcht vom Jerecht ut ons rutjejoacht woat doaderch, ooda rutjewoschen, wudd wie kjennen sajen, dan woaren wie opp soon Wajch frie, dan kjemt doa een aundra Fräd, soo aus de Welt nich jäwen kaun. Een gaunz aundra Wajch. Okay, wie haben latste Enj noch gonen, Varsch 20 bat 20, 29. Wan jemaunt sajcht: "Ekj leew Gott", un haut oba sienen Brooda, daut es een Läajna. Wan wäa sienen Brooda dän nich leewen deit, dän hee seenen kaun, woo kaun hee Gott leewen, dän hee nich seenen kaun? Un dit es daut Jeboot, waut wie von am haben: Wäa Gott leewen deit, daut hee uk sienen Brooda leef haft. Soo, hia es wada een kloaret Kjantieekjen von dän Jeist Gottes. Wan wie hia vondoag haben de Kjantieekjens vom Jeist Gottes bekjikjt, dan meenen wie nich met to sajen, daut wan wie eene Persoon bejäajnen doonen, dee es entwäda 100 Prozent bloos Jeist Gottes ooda dee es 100 Prozent bloos een diestra Jeist. Oba wie kjamfen aula met Jeista. Wie bejäajnen Jeista. Un äa mol, soo aus ekj aunfangen deed, derch faulsche Profeeten ooda derch woare Profeeten. Wie bejäajnen Jeista. Un dit halpt ons, dee to prüfen. Waut wie hia läsen doonen. Wie kjennen de Jeista prüfen. Un oba, okay, wan ekj saj, wie sent nich onbedinjt 100 Prozent eent ooda aundre, oba doch, wan wie daut oba kloa hoolen, daut sajcht hia aum Aunfank en dit Kapitel uk eene Städ, daut dee woaren Äwawinjungskrauft haben. Ekj weet nich krakjt, waut wie, nich krakjt, waut wie läsen doa, oba anyway, de Idee kjemt doa rut, daut dee woaren Äwawinja sennen, dee woaren Äwawinjungskrauft haben. Soo daut woa wie nich wajchnämen, wan wie sajen, wie sent nich unbedinjt vollkomen. Okay, anyway, soo hia sajcht et, wäa Gott leef haft, saul uk sienen Brooda leewen. Weet jie, wan wie wellen Gott siene Leew loten en ons wirkjen, dan kjikj wie rom no onse Metmenschen. Woo kaun ekj Gott siene Leew loten aunschellen? Daut es de Wajch, woo wie Gott leewen doonen. Gott, du hast mie jeleeft, un de Menschen sent dien Äbenbilt. Woo kaun ekj die trigj leewen aun dien Äbenbilt no? Ooda met dien Äbenbilt? Doa well ekj mie die daut wiesen, daut ekj die leef hab. Okay, un wan wie däm daut nich mol doonen, wie opp eemol soogoa Hauss haben ons Metbrooda jäajenäwa, un wie sajen, wie leewen Gott, un sajcht hia bloos eefach, daut stemt bloos nich toop. Daut es nich de woara Jeist. Daut es een faulscha Jeist. Woo es daut äwahaupt mäajlich? Froag ekj hia. Well, Gott, de Leew to Gott, daut es eene Entscheidunk. Un eene Entscheidunk, waut dan de Woakjen, dee hinjaraun komen dan. De Frucht, wudd ekj kjennen sajen, waut doa hinjaraun komen deit. Un dan hab wie noch daut Jeboot. Wie haben daut Jeboot, daut wäa Gott leewen deit, dee saul uk sienen Brooda leewen. Un soo aundre Wieed jesajcht, wan wie nich ons Metbrooda leewen, dan doo wie Gott nich mea horchen. Woo kjenn wie sajen, wie haben Gott leef, wan wie am nich mea horchen wellen? Well, daut, wie haben daut jesajcht, daut stemt bloos goot toop. Okay, soo waut woat et dan sennen? Daut sajcht hia, daut es een Läajna, wudd ekj kjennen sajen, een Heichla. Wan wie heichlen doonen, mootwellich ooda blindelings, un sajen, wie leewen Gott, dan wudd ekj kjennen sajen, wan doa wäa waut verbie komen, waut woat hee rikjen? Woat hee doa de Leew Gottes rikjen? Ooda woat hee sest waut rikjen? Woat hee daut rikjen un sajen, aha, yes, nu, dit kaun ekj venämen, daut weet ekj, daut es hia. Ooda sajcht, hey, wacht mol, irjentwaut es hia nich. Hia es waut missing, dit stemt nich toop. Soo, Leew es een Paket. Soo een groota Poat von dit Kapitel jinkj veschiedne Asta von Leew. Un daut wia een Tieekjens von de, wia een Poat von de Kjantiekjens. Un een Jedanke, waut ekj haud, wan wie denkjen, daut es derch Johanes jeschekjt worden. Johanes, waut wia daut von, daut wia een Apostel, wia een von de dree, waut dan met besonda dicht bie wia aun Jesus. Un däm woat maunchmol däm Leew Apostel jenant, ooda däm Leew Jinja, the love disciple. Un es et ons to wundren, wan hee hia von faulsche Jeista räden deit, faulsche Profeeten räden deit, un hee krakjt daut Tieekjen brucken deit, waut am soo wichtich es jewast, am soo wichtich un kloa jeworden es, waut Gott am aul lenja trigj soo kloa jewäsen haud, daut es goanich to wundren, es et? Soo waut Johanes well rutbrinjen es, Leew es een Paket. Jo, daut haft dise Astatjes, wua wie von veschiedne Asta haben jekjikjt, un wan wie 1. Korinta 13, wua wie doa studieren, wua wie noch mea Asta seenen. Jo, daut haft dee Astatjes, oba daut es een Paket. Daut es een Jeschenkj, waut Gott siene Kjinja jäwen deit. Un daut eene Jeschenkj, daut es Leew. Un Leew, waut Entscheidunk moakt, aundre nich schoden, oba nutzboa to sennen. Gott nich een Schoden auntodoonen, nich ne Onea, oba am nutzen, am ne Ea veharlichen. Un soo daut es een Kjantieekjen, een von de wichtje Kjantieekjens hia, waut wie hia en dit Kapitel aun jefungen haben. Lot ons noch bäden. Ons Har un Voda, wie komen ver die, wie sajen die Dank, daut du hast dien Sän jeschekjt no de Ieed un ons to raden, de Radunk es ons toodeil jeworden, un daut du hast dien Jeist jeschekjt. Un daut wie nu dien Wuat haben, om daut läsen, daut vejlikjen un vestonen, waut west du ons sajen. Un Har, wie danken die, daut du derch dien Jeist un derch diene Radunk diene Leew en ons Hoat hast nenjegoten, daut wie kjennen eene Freiheit haben, to dän Jerechtsdach noch mol die to trafen. Doa dank wie die fäa. Un Har, wie bäden dise Jeläajenheit uk fa onse Rejierungen, wan wie en eene Tiet sent en de Welt, wua de besondre Dinja väagonen, wie bäden fa dee, waut ons Weisheit jäwen un leiden un fieren. Wie bäden uk fa Beschitzunk em Launt, fa Krankheit un fa aundre Onrut. Un daut du wurscht doa bie diene Haunt haben, daut beschekjen, waut du west beschekjen met daut. Un wie wudden wellich sennen, reed sennen, diene Bieta Jereetschoft to sennen. Har, daut bäd wie em Nomen Jesu Christi. Amen. Numma 231, een Liedje. 231. Mein Jesus, ekj leew dich, ekj weet, du best mein. De Lust dieser Welt kaun mich nich mea erfreuen. Ekj hab deine Freuden soo hooch ekj jeschätzt. Wan je ekj dich leewd, mein Jesus, es jetzt. Ekj leew dich, wiels du mich zueascht hast jeleeft, wiels dein Doot aum Kjriez dee Erleesunk mie jeef. Ekj leew dich, wiels Dornen mein Kopp eent veletzt. Wan je ekj dich leewd, mein Jesus, es jetzt. Ekj leew dich em Läwen, ekj leew dich em Doot. Ekj pries dich soo lang, ea mie Odem schenkjt Gott. Ekj sach noch bie die, mich uk Angst, weetst du letzt. Wan je ekj dich leewd, mein Jesus, es jetzt. Vom himmlischen Troon, woo die Sind dee besiegt, vejäss ekj dän Jammer, dee hinja mie licht, un sinj en de Kroon, dee met Sternen besetzt. Wan je ekj dich leewd, mein Jesus, es jetzt. Okay, wie haben jehieet von Priefen, Jeista-Priefen, faulsche Profeeten. Un wichtich es daut, daut wie daut priefen kjennen, waut fa een Jeist en ons bennen rejieren deit. Es daut een Jeist, waut Gott jeschekjt haft, ooda es daut eent von Soton siene Jeista? Mie haft noch een Varsch ut Filemon metjejäft aus een Säajen. Filemon, dän latsten Varsch, doa sajcht et: "De Jnod von onsem Harn Jesus Christus es met junem Jeist." Ekj wensch jieda eenem een Säajen, Gott sien Säajen wieda derch disen Dach. Mucht de Fräd Gott met junt sennen.